Biyag ti tao. Kasano itan, Andrew? Parikot ko dahito sitwasyon ko ita. Gina, Saan tapay anak kasaganang agbalin nga umakan ina? Ngam na ilaw ang tamatan. Kasano dahito yan? Gina, saan ko mga agsakit pinakamot yung dahito yung isingasing ko, ha? Anya dahito? Mangsapol talangan iti mangampun kan kuana no bilang lahat. Asino ko mati mangampon? Awan mati ang mamuta. Padasan tatag sa ludsod kadagiti gagayim ta. Amang ano adam amuda. Ngamdiyak kayat nga dama ka mo ama si Kugak. Aginggat ka ba ta? Ilimit ta ko ma. Anya? Awan pa'y Apolos di makinamu iti dayto eh. Uray ni Penny kat saan na nga mo. No kasta nga rod. Sumardeng ka pa lang iti panagadal mo. Umadayo ta dito lugar tayo. Agsublitan to kalpasan ti panagpas ngay mo. Anya mo tunday ta angot ti kan ng Penny. Diyak magustuhan ti angot na. Ha? Ket no nagbanglo dayo kan kanya? Ado ti bawang na. Iso ang magusto unay. Adaywan nakman. Diyak magustuhan at talaga day ta angot na. Aguri ka. Kanahin tamo tamang mga niti kastoy. Sana niya. Ngamitaman pa ya, di mo kaya ti angot na? Oo, nakaskas daaw. Awanin ti adupay asao. Basta umadayo ka kanyak kunak. Amo? Kasta ti sintomas ti masikog. Ngamin, kasta ni manang ko idi. Amangan kit dimot no, masikog ka, Gina. Day tangiwat mo. Ang mga nod na makangagkan ka. Anya? Anya? Sigurado kayo iti day ta plano yo, Gina? One Penny. Amumit ngagpata kami pa'y ngagad-adal. Iso nga amumi asaan mi pa'y kabailan nga ipay amin ang kasapulan ti agbalin nga anak mi. Anya? Apay ngamin? Namin ano ka mo't apinalagipan. Hanggang... Ay, ibagbagakeng ka. Uray anya ti aramida nyo apa nangilim mo di ta. Maamuan tulad ta. Penny. Agasam ta. Nagtungtungan nyo adwa nga ipaampon nyo ti agbalin nga anak nyo. Anya klase ti lalaki ni Andrew. Mabalin mo't nga isupay lang ti sumardeng iti panagkakatal na tagtrabaho pa ilaang. Amumit adakkel ti expectation dagiti dadakkel na kan ko na. Kasta akmat. Iso at talaga aday ta tinagsaritaan mi. Ay, problema. Nasakbay nga ramidan nyo dahi ta plano nyo. Agpanunot kayo man pa iti mamin adu adaras. Sa nagkaskarina ti agpaampon iti ubing. Anak yu dahi tanya. Iso aron ba nga takdiran nyo. Anya ngay nga rod kat adda ditang. Anusan nyo ati sa o ti tao? Nakasaritom ka din ni Joyce. May papaniti am mo na alakay nga awan anak na. Wan, nagsarita kami itayan. Kat inawagan mi day di alakay. Lando tinagan na. Kasta ka di? Ijay syudad ti pagnanaadan na. Kat nakuna na ang mabalin nga ijay mismo abalay na ti pagnaadan ta. Aging gang agpas ngayak. Kasta ka di? Kaano nga ro ti papanta? Malpas lang ti first semester. Sumardeng tan-a iti panagadal ta. Kasanon numamuan dagiti dadakkel mo ang nagsardang ka. Saan ang mapasamak day ta? Gapot ta ipakada kadakwada. Ang mapanak pa'y laag trabaho ijay syudad. Para iti panagadal mo? Wan, Nasayat nga rod na kasta. Awan nga rod Apolos ti makamu iti daytoy. Nang runa ijay ayan nyo. Malaksid lang kini Penny. Apay ngay nanang. Saan mo nga awit ni Manang Gina dito palay? Ay kinapudno na anak ko. Imawag idi na minsan ngal daw. Nakuna na sumardeng pailaang iti panag-atal na. Ha? Apay ngay? Gapot kurang ti mait-itit ko a kwarta nga aramatan na iti panag-atal na. Sana balay tainton makaurnong ituloy naman nun. Ay, sa bagay matkit di ah.
Nasaya at matkititikas jay. Tapno matulungan na matibagina. Tagpada kami mat nga agad adal. Oh, at 30 kwarta, Andrew. Gina. Tata, itin ko na itaw imbaglang pangrugyan yumanain. Saan kayo madanagan? Siya kon ti makaamukin ni Bebe. Ada nakasarita katangda nakakadwak ang mga iwan kang kuwana. Agyaman kami unay kada kayo, nata. Ayaw na nyaman na basang. No, kaya't mo nga umay sarungkaran, no may kalata. Saan kayo aparitan nga umay, ta anak yukat nga raw. Agyaman kami unay iti kinasingpet yo, tata. Wow! Sika ka din dayta, Gina. Kaslawan nagbaliwan ti pamagim nga oray naganakan. Taliwat mo. Ha? Ang mga noda makangagkan ka. Ha? Ay, sorry. Naawan mo tadi ti panunot ko si Kam. Kat, kumusta mo dito boarding house na, Penny? As usual, nasaya at latamat. Awan nagbaliwan na. Naragsakak ata. Nakasubli ka matlangan si Ka. One Penny, agenral kami itakin ni Andrew. Ay, nasaya at ano kasta? Ayun gayam. Kumusta ni baby? Nasaya at mat, friend. Ay na, nakasingsingpot ni Tata Lando. Diyengay nangampun kan ko na. Ay, kita mo, at titiladawan na. Ayan na, kitang man. Oh, Ay na, nagluk mag-ngobeng. Nag-cute si Ka. Ay na, kung ako lang, di ko na lang siya pinamigay. kinapod no na. Idi nakitak ti anak ko. Kalaat ang nagbalo ti pangadeng ko amang paampun kan ko na. Ha? May sa ti pampanunutak. Nakakaasila ang iti din nami. Gaputa saan kami matngarod ang nakasagana. Ay na, Gina, anak ko. Nasaya at nag-awid ka. Nabayag asaan ta nagkita. Wan ngarod nanang. Kailiw kayo matan. Iso ang nag-awid ak. Kahit kumusta mo't ngay ti trabahom ijay syudad. Nasaya at nanang. Adamot basit na ornong ko. Iso nga agen rolak manan. Nasaya at nga raw anak ko. Ay, wan gayam. Ni Diana ngay. Aping awan pa'y dito'y. Idin to tarabin. Ay, dayta nga raw ti parikot ko anak ko. Kanayon amarabian ti kabsat mo. Amangan mo't no dan boyfriend na. Pudnot ako na anak ko. At the boyfriend ni Diana. Ibagbagak nga rod kan kwa na alikli kan na pailaang ti makiayan ayat. Ang di namat dengdengan ti pamagbagak kan kwa na. Ay, una yan ni Diana. Nagubingan pailaang. Ngam gumarang ganjangan. Urayak man, tapalagi pakday jay ababai. Daytan ti bagbagak kan ka, Diana. Kasano itan ti panagadal mo? Pakawanandak ko mananang. Aklo nagtibindot ko. Tibindot mi kan ni Carlo. Sa anak mo ta nagkurang iti pamagbagakan ka, anak ko. Ngaman niya tinararamid mo. Nanang. Hala, ibagam iti kayan ayat mo. Taumay dito'y balay takasaritak. Uwan nanang. Ibagak to kan kwa na. Mangibabaing ka, Diana. Anya tinararamid mo? Manang Gina. Ay, kunak lakit din no ipaspasnak mo ti panagadal mo. Ngam saan met gayang? Anya ngay, nagsikug ka di na oras, gapu iti kinagarang ganjang mo. Manang. Imbag kumamat, no adda na talgad at trabaho ti boyfriend mo, ngam awan mat. Anya ngay ita, sumardan ka iti panagadal mo. Kan may sa, rumbang asuming na kayo iti pagnaadan nyo. Kasta ti agpamilya,
tapno amuyo dagiti pagrebangan nyo. Manang, Saan ka nga agdependar kininanang? Taam mo mat nga agad adalak pailaang naawatam garang ganjang a babae. nalabas mati pa nagsasaw ni Manang Gina kanyak nanang. Diana, anak ko. Pasensya ang latan ni manang mo. Anya ngay nga rohod kat si katinagbidot. Di mo latan ni kaskaso. Nanang, Uray siya. Nakaisawa nga itisan anasaya at kan ka anak ko. Ngam normal na dayta amarik na ti maisangay na. Kaputa kayat ko ang makalpas ka iti panagadal mo. nanang, Ngam anya ngay nga rohod kat adaditan. Agtinulong kayo kin ni Carlo para itibuklan nyo ang pamilya. Inton makapas na ka. Kat kayat mo nga ituloy ti panagadal mo. Siya ko ti makam mo ang mga uawir iti anak mo, anak ko. agyaman ak unay nanang. Kat agyaman ak kada kayo. Taure kas titi naramid ko. Saan dak alinaksid nga anak. Aklo na kagapoy ti kastoy nga naramid ko kat naibabain ti pamilya tayo. Talaga akasta, anak ko. Ang manyangay nga rood. Addaditan. Awatin tayon. Ala, maturog kan anak ko tapno maaramid ko matandang iti rumbang nga aramidak. Oh, ada kayong matgayam dito'y balay, Diana. Kunak man no napan kayo ijay balay da Carlo. Kunak man no ijay kayon nga agnaen. Apay akas tamat ng tibag-baga manang. Mapan kayo ijay ayan tinaganak ni Carlo. Mangirarit kayo la ditoy. Rumbang laang alak amam amin dayta. Gaputakas takit nga rod kinaramid mo. Ha? At dakikit din dito'y balay apaas asikaso kin ni nanang. Ha? Saan nakas na? Ala, pumanaw kayo. Gina, anak ko. Saan kumamat akas ti panagsasaom iti adem? Ha? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Baliwam kumamatan ti ugalim. Pasigmatan nga kakasakit ti isaw-sawang mo iti kapsat mo. Ay nananang, husto laang dayjay. Itikas na, agnakam. Imbes ati panagadal na ti in-into na rin na. Saan mat? Gimarang ganjang mat ngamin. Gina, anak ko. Agpada kayo abapay. Iso at anangam kumati panagsasaom kan kwa na. Di mo amo ti mapasamak iti masungad. Iso a panunutam kumamat nga umuna ti ibagam. Anya ngay ita, pimanaw dan dito eh. Ay, jak lakit di makaid na amang pampanunot kadakwada, anak ko. Adula amin day tananang. Rumbang laang tinaramid ko, tapno agnakam da. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta kayo ditan? Nasaya at latamod, nanang. Saan nakamarigatan ang mga awir kin ni baby? Dadamang tultulong kanyak, nukas ding awan ni Carlo. Nasaya at ngarod no kasta, anak ko. Tada katulungam. Ala, agan-an at kayo akan ayon dita, ha? Wen, nanang. Kastamat kada kayo, O sige. Baliwan tayo itong tagsarita. Mapanak pa yung amin makitsenda. Sige, anak ko. Bye, nanang. Oh! Sigamat gayam ti masabat ko Diana. Si ka di kapsat ni Gina. San ka di? Wen. Si kamat gayam dayta, Mang Penny. Damag ko nga dan anak mo. Isutin ako na ni manang mo idi kanya. Wen, pudno dayta. Lalaki ka di ti anak mo? Babae, Mang Penny. Apay ka di. Ay! Lukas ta, agpada kayo ababae ti anak na ni manang mo. Anak ni manang ko? Ah? Ay kwa! Ano? Pasensya kan iti naibagak.
Awan day jay, Diana. Mabit lang. Agpudno ka man kanyak mang Penny. Ha? Anya di imbagam nga anak ni manang ko. Ay, kuha Diana. Ibagakon ko dito. Nga pangasim. Tasaan mo ko mga idanon kang kuha na asyak. Tinakaibagakan ka, Wen, namnamaam dayta. Anya, kasta timbagakan ka ni Penny, Diana. Wen, nanang. Dayta tinakunan na kanya kidi nagsabat kami iti palengke. Una yan. Ngam apay nga awan apulos ti ammo tayo may papaniti day tabanag. Nanang, awan na talaga. Gaputay naramid dati amin, tapno mailimod dalaang. Ngam naamuan tayong mutlata. Ay, Day tatirason no apay nga imayak diti balay nanang. Tapno ipakaamok ti amin kada kayo. Nasakit lang amin tinakam ko. Gapoy tinalabas sa panagsasao ni manang kanya kidi. Ngam, adamat gayam inaramid na. ala husto na nako. Si akon ti makamukan ko na. Ay uwan gayam. Anya nga iti ko na ni Penny may papan iti upeng. At ka di ijay syudad nga ging kaita. Awan nanang. Ngamin, nag-abroad ka nun tinangampun kan kuana. Kat ingkuyog dati ubing. Anya, apay anaaramid ni manang muti kastoy. Andro, tunggal makitak ni ading ko kan ti asawa na kaduad at anak da. Diyak maliklikan tagladingit. Ha? Siguro, no tinaktiran ta ti anak da. Dakal ko maitan. Adda ko mamatliw-liwat. Gina, Ngamawan maaramitan ta. Gaputain niya dayo damatan kadata. Addadan ijay abroad. adan tulat tagundaway amamuan na adata ti pudpud no anagan kuana. Juan, nagsakit ang panunutan. Amaamuan na, adata tinaganak na. Ngam saan mat, adata tidimakalan na. Ala, saan mo na panunutin dayta, Gina? Nasaya at matanagawid ka, manang Gina. Kat naira na nga da kami. Pasensya ka na. Nakawarwara diti balay. Nalaing ngamin nga agay-ayam ti anak ko. Sayang lang. Nada ko madya anak mo. No di mo ko maimpaampon. Anda ko makayayam ti anak ko. Anya, Idi nagsikugak. Aklo na kasaan kami anak kasaganak ni Carlo. Ngam inaramid mi ti amin. Tapno maipaayan mi ti anak mi ti nasaya at panagbiag. Nga uray narigat para kada kami. Ay, apay nga impadawat mo ti anak yu, manang. Diana, Agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagam kanyak ini. Ngam awan na pulos tinangag mo kanyak. Ala, lipatan tan tinapalabas, manang. Masaukla ang matkit di. Ngam sana nasakit tinagam ko kan ka. Diana, Kat ti pagyamanak. Saan mo nga imparagrag ti anak mo? Kat sapay lako ma. Tabigbigan na kayo tulat ta adadakkel na. pakawanan da kading ko. Naaramid mi day niya eh. Kaputasaan kami may anak kasagana. Insakripisyo ko mati amin para iti anak ko. Ngamjak na aramid day ta. Gaputa man naging bubuko da. Tila ang bagik ti pinanunot ko. Ala, Uston, di ka nagsangit. Sana bale, ubing ka pa'y. Aganak kan tumanan, mana. Pakawanan na kading ko. Amo ka naglablabas sa kitikan ka. Kat
Agyaman ako, Nay. Napakawanda. Biyag. Di tao. Juni, bantayan pa'y man ni baby, tada papanak. Papanam ayak at malaman, Jelaine. Inak mga ala iti cosmetics nga order dagiti customer ko. Malaman sa kalarumar. Kasangsangput ko lang naggapo iti trabaho, krumor ka man. Nakaluto kan? Saan pa'y Tanaga dumatiin sambot ko nga inarami di tayo nakaturog ti anak ta. Pambaritis mat nga ti anak ta. Di na kaya ti pa'y diso. Nyamot ten. Labambanog da tao naggapo iti construction. Siyak pa'y latagluto mat. Adda ka lang aruden iti balay. Oy, senyor. Apay ti kunam nalakat ti agyan iti balay? Ay sus, no amumla ko matirigat ti agtagi balay. Panunutom kumamat, Juni. Agluto, agdalos, aglabaken agaw-awer. Sa akto pa'y lakat agpuyat iti rabi eh. Tamapuyatan nakmat iti anak ta. Naimbag ka Wen! Hustan! Nangabak ka, Jelaine! Ay, makauma mo ti kastoy. Nakaluslos siya nga pa yan nagtagtagi balay. Iso asumapulak iti pagtrabahwak. Anya? Kit kasalon danak ta? Asino ti mga awirkin ko na? Ipan ko iti balay dananang Saanan ang masapol ngagtrabaho Ay, ka? basta. Agtrabahwak no kunak agtrabahwak. Awan ti makalapad kanyak. Di sige. Makamuka nga ruta. Awan tumutlat maramidak nga uran niya pa'y ti bagbagak. Narabyan ka man na si Mangbot, Jeling? Apay aya, nag-overtime kami nga rod. Imposible mo daytan Kanayon la akastan. Basit la groceria di pagtrab-trabawam. Ag-overtime kayo. Kit no nagsapang agsira-sira di groceria pagtrab-trabawam. Kat, anya ko maita. Napan kami madla nagpasyal ka dagiti kakadwak Kasla ka la balasang. Kakaiso na nga damat kwarta kapag lower ko. Imbes nga urnungan tadda kumamot ipangkuam ka. Apo, nakasaumat ni senyor. Apay, ik-ikan nakayamat iti swildom, June. Kasano nga itid ko ti suldukin ka. Dagiti la pagpapapintas mo ti kagatahan. Maibos mo tatagos ti kwarta no Ay na, agulimag kan. Sana tila ibagbagam. Tikat di ko nam talaga nga inimot ka. Sana ka imot. Aklunam ka din, June. Imot ka nga asawa. Sige! Apo na yan. Padasam nga idiso talayat mo ta ipabarangay ka. Sige! Idisom! Nanang, adda ka dito ni Jelaine? Nay, apay, di na impakadakan ka ti ipapanan ijay syudad. Anya? Nay, saan mo't nanang? Kado na sapaan nagluwas iti agsapa. Anya? Lukas ta, saan asimra kiti trabaho na? Saan ta nagpasyudad nga road. Anya taramido na dyan, nanang? Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel kanu ti sweldo na ijay. Tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Anya? Ay, sapay jak makontak ti cellphone na. Hello? Naimbag man tayo mawag ka, Jelaine. Kalpasan ti mano abulan. Sa akala umawag mo. Apay, awanan pakibiyangam itanak mo. Isumarog ngay mawag akta kumusta ti anak ko. Kan, ti anak ko lang ti makagapo, ha? Lipatan na ko, tadan sa bali nga asawak dito'y syudad. Anya? Kanayin tamad lang agapa. Isungag sinatalangan. Apay, ti ko na nasakit tinakam ko. Awan bibiyang ko. Aramidon ti kayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo a pinanawam ditoy. Wan, agpaw itak iti kwarta basta adda. Ngam no awan, pasensya. Anya? Ay na, talaga asaanan ang nagawin siya anak ko, Barok. Awan nga ron, nanang.
Ngayon mawan problema kanyak. Tauray siya. Naumaak mo laking kuanan. San kami ngagkaalaan, nana? Ay, aniyan. Nasurukla makatawan ang nagkasar kayo. Ngam nagsina kayo matan. Nagkaskasar kayo pay lang araw no kasta mo lagayam taramidan yaw. Diyak mo't ngamin amo kasadya ti ugali di anak yun, nana. Nangato ti pride na. Di na kayat. Ti agpasakop kanya nga asawa na. Iso baybay ako. Awanin pakibiyanga kinkwa na. Gan awan mo tin pakibiyangan na kanya. Junay. Ayun gayam, nana. Anusan nyo pa ilang aron nga awirin ti anak miya. Tada kayo mo't lati makatulong kada kami. Nala, wun, bantayak ti apo ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw awir. Johnny, kanakan. Kaya't mo ti sumurot kanya ka dyan lugar da bayaw ko. Intag trabaho dyan. Anya trabaho ngay anggal. Agsikyo. Anya. Agsapsapol nga min ti agency may itikadwa mi. Bagay mo na ito ya trabaho. Tadakil ka tao. Kin nabiskid pa iti mamagay. Anggal. Nalaklakan na dyan trabaho. Ngam dyan construction, nagdagsan. Nagrigat ang construction. Inal daw amay nitang ka. Naimbag pa dyan gwardya. Tasan una narigat ti trabaho. Kinapintas di agency ngayon ko. Taon time ti panagpasuldo na. Tas ladyak mapanawan ti anak ko, anggal. Maya dayon ton ti anak ko kanyak mo bilang. Ay na, may ruwam mo tumilang. Medyo may kawa ka na, hindi tamo. May ruwam mo tumilang. Ngansan mo problemain ti pag naidam. Ta, adda tay kwarto ng abanga kita. Pagguduan tanto ti abang na. Sige. Panunutak pa yan imbag, anggal. Awan ti pagdanagam iti apo ko me. Saan mi abaybayan, Junay? Agyamanak na lang. Saan mo't ngamin ang masangon ni tatang ko, nga si kasuan ti anak ko. Isuada kayon at ipangibatsakan ko na. Wun, alaagan anos ka barok. Awanan ni Jilin nga anak me. Linipat na kayon nga agama. Kanuray da kami, saan na kami na malagip. Tadi na kami pa'y sarong kara noon. O nga rod ngam paibayaan nyo na. Nonya tigat na karamidan. Makamon itibiyag na. Angam no daduma, madandanagan akmut barok. Amangan mo't no danda ka sa napasamak kan kwa na. Iso asaanan nga agparparik na apulos. Ay, saan mo't siguro na lang. Talaga la siguro adinan kaya ti agawid dito eh. Oh, anya, kumusta ti umurang aldaw mo dito yung trabaho mong karakan? May kawak anggal. Kasladyak pala unay ammo ter aramidag. Mayroon kang tumilang, June. Kastila ti trabaho mo dito. Ag-check up ka na iti bag, na iti sumrek dito grocery. Amumutang tararamidang. Tayo surok mutang kang kasaan. Wananggal. Agyamanak. O sige, panawon ka na. Tama panak mutan itain ti trabaho. Dito yan, Manong. Idi sumlatan dito'y. Taguray ako na iti taxi dito'y. Agyaman ak, Manong guard, ha? Alam na ito'y. Tip mo anang ibagkat iti kargak. Ala, saan natin? Tuwanan nyaman na. Alam kit din. Manumot lato'y 20 pesos ngaitad ko ngay. Alam lang. Agyaman ang ngarod, ha? Ni, ada taxi. Sige, anin, ha? Siya kunti mangipalugan iti karton na kargam. Ay, agyaman ak, Manong guard. Thank you, Manong guard. Bye. Bye! Magpintas mo tanday siya, babae. Agsinumbangir ti dimple na. Napo daw. Kan atidog ti pangulutin abuok na.
agdawalit. Aking pitaka nga tayo iti dayta. Allah! Natinnagsama tayo siya babae. Ay, diyak mo nasiputan no iso tinakatinag iti dayto eh. Kita man. Amangan mat no adda ay di na. Adda ay di dito eh. Iso dayto eh siya babae. Kat, adda kontak number na dito eh. Tinasayahat. Awaga kadagosan. Ala, thank you at talaga, Manong Guard. Juni, tinagan ko ading. Agyaman nak, Manong Juni. Ay, naimbaglakit din ta si Katina Kapidot. Kat naisublim adagos kanyak. Napapatid nga minti karga to'y wallet ko. Agyaman nak, ha? Awan na nyaman na ading. Ay, sumarag ka pa'y, Ang merienda ka pa'y. Katuwa na. Agyaman na, ading. Pakawanan na kumani. Ngam, kabayatan ti panagkuyog ta. Na-develop direct na ken ka. Isolo ding itak. No ibagak nga. Agayata kon ken ka. Ani. Di ka madanakan. Ngamin, agpada ta itirik na. Agayatak matankan ka. Agyaman na ka ni. Pinaragsak na kitikas taulan. Uray siya. Nakaragragsakak mat. Iso ayam amu ka iti inak, Juni. Nataergayam to'y nobyo, anak ko Saan man, nana? Nasingpot ni Juni, nanang. Nagagatpay. Ay, madlaw ma ititilanga na nagagat. Kahit, kaano nga iti panagkasaryaw. Agsimpa kayo kitday, tapno maadanak mo iti apukaw. Ola ni nanang. Kwa. Agmay-may sa ngamin nga anak mi iti day di asawak ni Ani Barok. Iso ano mabalain? Aganak kayo iti adaw. Iso nga agasawa kayo kitday, ta kaubingan nyo pailaan. Ola ni nanang. Tila ibagbagayo ngamin. Kitaan nyo man kat ni. Uray laglablab basitan ni Juni. Napauli magkamangagpaison Barok. Ang gusto lang dya imbagak saan aya. Agsimpa kayo kitday, taditan tumat lang titurungan niyo. Apay, di ka makaid na. Balikid ka, balikid. Saan ka makatulog? Higam mo man yung taladawan, Genovia. Uncle, pampanunutan ni Ani. Talaga, na-inlove ka kang kwaranan niya. Jack, ilibak, Uncle. Agayata kong ginaani. Ada parikot. Awan amo na may papankin ni Jilin kente anak ko. Sa bagay, nagkasar kayo mangaming kini Jilin. Ipagamlat takin ni Ade, ti may papangking kwa Uncle, talo talaga ngay ayatin na ka-Genovia. Maawat natin na balawas mo. Iswa may mayat mo laang, no agbaling ka nga honest kini Ade. Di ka agilimod king kwa na, Junay. Oh, Juni. Itay pa'y lakit kita, anak. Kaslada kayat mo nga ibaga kanya ka. Apay ka di. Ani? Oo, apay. Ada ka di problema? Ani? Ada kayat ko nga ipudnugan ka? Ni. Anya dayta? Makongkonsensya kami, Ani. Nabayagan na kayat ko tagpudnugan ka. Mabutangak. Tama nga no, panawan na. Anyat kayat mo asawan?
Pakawalan na ko mano, nagilimot akan ka. Huh? Ngam, hata nasawak. Ngam nabayagan na nagsina kamin. Kat adda may isang anak mi. Anya. Pakawalan nak, no italang ibagakan ka tagpaysuhan eh. Sabay ko ma, tasan ka kumayakay kanya. Ani, sorry. Sige. Agawid tan, Juni. Ani, saan tapayan alpasanangan na? Napukawan ti ganas ko amangan. No di ka pa agawid. Umuna akon. Ha? Ditakan. Ani! Uncle, pinanahon na kong tinubyak. Owan maramidan tara. No talaga, adinakan kaya't kanakan. Awatan, tigasat mo. Uncle, tiyan mo, balhin ako na naragsak. Tiyan mo, nasarang akong ti babae para kanya. Kampapaya kasyay. Ala, lipate mo ni anay. Di mo mabaling nga ipilik ti bagim keng kuana. Nasakitan laki di dayjay. Tati amuna, baro ka pa eh. Wan, Uncle, basol ko. Gamin, nagilimad akin ko na. Ay, husto lang ti panggedeng mo, anak ko. Pagananom kay ti ulbud a lalaki. Kan uray nagsina da iti asawa na, saan kayo lata makapagkasar? Uwan nga rod, nanang. Nasakit ti panangisin akon ka ni Juni. Ngam kapilitan nga aramidag ti kastoy. Tamo ka saan ani Juni ti lalaki a para kanya, nanang. Ha? Jilane, anak ko? Kumusta kayo, nanang? Ay na, si katirumbang ako musta at taapi akas tamad tan tilangam. Api nagkutong ka, kan kaslang kakapsot ka. Ay, sobrang ka mabay. Agyaman ak, nanang. No da kami nasaya at kami akanayon, tanaa sila tan ni Apo Diyos ka na kami. Api nagkutong kamutan anak ko. Kan bimakit kamutan iti kasta unay. Kan ngimisit ka pa yun. Anda na dagsan na sakit ko, nanang. Kat panagkunak, umadanin ti apit ko. Anya, Agduduom aklab, tinagtrabahwak. Kat agduduom mamat alalaki, tinakikabkabalayak. Aging ga nakaptanak iti saanan amaagasan a sakit. anya. Apay ngay akas tamad tan tinagbabanagam anak ko. Pakawanan na ko, ma. No pinaybayan kayo iti anak ko. Ay. Agbababawi ak. Ngam nalanawan ti amin, nanang. Iso apakawanan da ko, ma. Ay, nalaala anak ko. Gusto hindi ka nagsangit. Agkamang ka kan ni Apo Diyos. Na isulaang ti makaagas kan ka. Dumawat ka iti pamakawan. Kat dawatam ti kaasin tapno agimbagkan anak ko. Kumusta ka, Angeline? Podnugaya man ang kutungkan. Tandan di ka pa yan may lasin. Kapoy ti kastalangan. Nakapsot ako, Johnny. Naimbag man ta si marungkar ka. Sa anak lang ang may sumarungkar. Dito yakon balay dananang ngagnaet, Angeline. Ha? Kahit ka nga si Kaswen. Umadanin ti hapit ko, Johnny. Adan taning ti biyag ko. Saan? Di ka agsawi ti kasta. Agimbag ka ba'y? Awanan. Nakapsut ako. Nasaya at may ka. Makapagkidawak iti pamakawan kan ka. Gapoy tinagpasulak iti kalabas. Ano tinagpasulak kan ka. Kan nagkurangak iti anak ta. Namuha kong ti amin tinilanak. Isu at imon binsa-binsahan ngay baga.
Tamabanog ka lang agsaw. Basta siyak, napakawan kan. Ken, asan la si ka tinakaarami di tibasol. Ura siyak. Tabayat ti kawan mo. Nakirelasyon ak mo dito sa bali. Isa pa kawanan na kumamat. Juan, saan ka kagura, Johnny? Maawatan ka. Masyara ko na kin kajilin. Naku matasaan ta ang nagsinsina. Nalabit. Saan nakastoy tinagtungtong palang. Basal ko, Johnny. Basong ta adwa, Jilin. Isungag pinakawanta ko man. Kat babae man lang iti panangasikaso kan ka. May parinlak. Tinakaro pa nagbabawik, iti nagbasulak, iti kalabas. Ayayatan ka, Jenny. Ayatan ka mat, Johnny. Di mo ko mabaybay ante anak ta. Iton awanak ton. Pawanin ni Jilin, nanang. Uy nga ron, anak ko. Una yan. Apagbiit la anak ka din na tayo ta anak ko. Ngam na tayo mo't anagusan. Nagsakit. Di pa parang mandalak yun, nanay. Masapon nga klunan tayo ti amin. Kat ti pagyamanan tayo. At dati anak may ngayon bati na. Makalag-lagi pa kan tayo kan kwa na nanang. Biyang di tao. Nanang, mabalin ka di nga igatangan nak iti sapatos ko. Nadadaal nga minan ti kakaiso na sapatos ko. Ay, awan kwarta. Agchinelas ka pa ila ang ama pa nag-eskwela. Ha? Sa pulam di amam, ta iso ti gumatang iti ka sa pulam. Anya? Awanan bain ngamin day di nga amam. Di pa'y mangtadmat iti suportakan ka. Siyak amin taggas-gastos. Manipod insikog ka, aging ga nga impas ngay ka. Aging ga ita, tagis eskwela kan, siyak amin. Awan pa'y inintad na apulos. Nanang? Iso nga inton dumakkel ka. Subalitam ti panang padakkel ko kan ka, Mario. Talyawan na kamin tumat kinitatang mo amay kadwa nga amam. Nawata. Nanggagaw dagiti impagbagam ka ni Mario nga apo ko, anak ko. Saan narumbang tikas jay nga ibagbagam kan ko, ana? Saan anasaya at ti panangiboy-boy-boy mo iti nagrigrigatam kan ko, ana? Pagrebengamot dayta, kas may saan naganak. Saan aya? Nanang, nasaysaya atin ti kasjay. Tapno saan to ang makalipat inton dumakkel. Palpalagi paklaang man. Anak ko. Basta noan niya ti kayat kong aramidan. Aramidat, nanang. Pudnumat nga ado ti rigrigat ko kankwana. Tamanipod insikog ko ni Mario. Siyak amin tinagrigrigat. Awan apulos tintultulong di awanan bain nga amana. Ay, Irresponsable di amana. Uray piso awan pay inintad na. Siyak amin tinaggasgastos. No agsakit ni Mario, siyak amin taggastos. Nanang, igatangan dakman iti cellphone ko? Anya? Tay ginatang mi nga ikinitatang mo a cellphone mo, Marley. Diyak kayatan dayjay. Kanayon mat nga aghang. Makapasuron. Anya? Sigin, nanang. Ibagayo kan ni tatang. Tagumatang kayo manan iti sabali. Jay nanginginang am dayjay. Ada kabarbaro a model akayat ko agatangan. Anya? Sigin, nanang. Diyak agis eskwela. No didak igatangan iti cellphone ko. ay. Sana nasaya ti kas na nga ibagbagam merlay, apog.
Gapulag iti cellphone, di kan agiskwela. Tikit di pa nagadal mo ti into na ram. Bye-bye ampay lang ta cellphone. Basta jak agiskwela, no didak igatangan iti cellphone ko. Ala, wanan. Bayam ta ibagak to kinitatang mo, wan. Gumatang tayon to. Nakarubot ka yun, bakit? Mabantayon. Wan, alam mapantayon. Yehey! Masukatanan ti cellphone ko. Thank you, tatang Wen, basta tarim nam tag-eskwela, wan. Wan, tatang. Nanang, tatang, sumurutak mo't iti papanan nyo. Ay, saan na yan, Mario? Ingkam lang gumatang iti cellphone to adim. Saan kami mapanagpasyar? Uray sumurutak mo't, takayat ko mo't ti makapasyar iti mall. Ala, ikuyog tan, lakay. Oh, agpili ka, no niya kadag iti a cellphone ti kayat mo, Marley, anak ko. Daytoy, tatang. Daytoy, ti kayat ko. Sige, dahito yung tigatangan ta, bakit? Umdas nga tatigatang talakay. Dayto lang ti kwarta tayo. Mano day tayo, tanay unak. At dapat mat iduldulin ko a kwarta. Tatang, nanang, igatangan dakman iti tsinelas ko. Mapugpugsat nga minan to'y tsinelas ko. Mabalin ka di, Mario. Di ka pagatang tanagado ti ballpen iji balay. Nagado pa ti chinelas mo ijay. Apay, adayang padulin mo a kwarta kada kami. Ha? Agulimag ka ngaminan, Mario. Di kan agpagatang tawan kwarta. Uwan, nanang. Daytoy, Mario. Kwartang. Idulin mo. Ha? Nangalaan nyo, Lola. Naala kung tay basit a pensyon ko. Iso nga ikan kamat iti kwarta apok. Igatang yun samot iti agas yun dayta, Lola. Ay, nakagatang akon Alan, idulin mo dayta. Naimbag lang ngayon inutom abalunan iti pagadalan nyo. Amok nga men adi nakaikikan ni nanang mo iti kwarta. Saan, Lola? Angan, saan na bali? Tadamot ipagpabalo na merienda. Basta idulin mo dayta, wan. Agyamanak nga rod, Lola. Nakasingsingpet ka. Kumat atidog pa iti panagbiag mo. Wan, apok. Basta sa anak nga agsaksakit, agbiagak pa'y itinapaot. Basta agadal ka na imbagwan, tapno makalpas ka, iti panagadal mo. Uwan, Lola. Agsabdang ka pala iti panagadal mo, Mario. Tanimurli ti ag-eskwela iti kolehiyo. Ha? Awan kwarta pagadal mo. No kayat mo? Sa pulom di amam, tayo sa timang padal kan ka. Tatang? Wan, Mario. Dakkel ka matan. Sa pulam ti amam, bareng matulungan na ka. Tanuda kamilat namnamaam. Awan ti pangpaadal mi kan ka. Ni Merli lang ti kabailan mi apagadalan. Nanang. Awanan bain ngamin ti amam. Taidiin sikog ka, nagpukawan akas laasok. Ala, di mo ni palagip tinapalaba sana. Tamasurunak lang ang makalagip iti dayjat tao. Mabalin mo mo ti agtrabaho, Mario, tabarukan. Agsapul ka iti pagtrabaho. Wan, agtrabaho ka. Tapno makatulong kamutan kada kami. Ay, apok, paspasin siya mundana ng kantatang mo. Itikas siya pa nagsasaudakan ka, wan. Uwan, Lola. Ura na pampaborito dang anak. Jack idaguraan. Pat-pat gaklatay da. Ay naimbaglakit din tanasingpet ka, apok. Dayta, tikay kayat ko ka. Natulnog ka nga ubeng. Tulungak da nanang kantatang amang paadal iti kabsat ko, Lola. Tapno inton makalpas ni Merli. Siyak tumot ti ag-eskwela. Manong, kwartaman? Ha? Saan ta kang inikanda nanang kantatang, ading? Agdawat akpay ngarod kan ka, aya. No adaintad da kanya. Ha? Ikampay la ta adim, Mario. Tawan kwartami kinitatang yo. Nagsweldo kan san? Uwan, nanang. Mala, ikam nga rodan ta adim. Tapno magatang namat ti kayat na agatangan. Uwan, nanang. Ikaw anak man, bakit mabisina?
Minalamutan ang mabartag kariko. Sardengam kuman ti aginom iti arak. Dito ila tiliw-liwak. So, tinak pakibiyangan. Tadyak daw-dawatan ti kwarta ngayon inom ko. Hala, ikawan na ka. Mabisina kong ko. Tara sama! Saan ka din nagtrabaho ni tatang, nanang? Saanan? Taadon ti rikrik naan na iti bagina. Ha? Natangken tumot ti ulo na. Imbagak nga idyan nan ti panagin inom na. Ngam awan dengdenggen na. Kasimot ni tatang no kasta. Iso atangay si katadda trabaho na. Si kapay laang ti makaamu iti magastos dito'y balay, wan? Uwan, nanang. Ano sam ti makikonstruksyon? Sana bale, tadakkel mo ti sweldom iti day tatrabaho. Kan tulungam di adim, tapno maka-eskwela. Maria, ano sa matulungan di kapsat mo nga gadala. Tadi, jak mo't may mimbaganay na. Uwan, tatang. Jak makatrabaho. Tadumot ti marikrik na kitibagig. Sigalangan di mo miya makatulong iti kapsat mo. Uwan, tatang. Di kayo madanagan. Tamalaksid iti pa nagkon-construction ko. Aglaklako iti nagduduma nateng. Nasaya no kasta. Sana pala tayo nakalpas dya, Dim. Sumublat kan tong agiskwela. Uwan, tatang. Manong, awan ka dit planom amang sapol iti amang? Pinadas ko na sinapol iti social media. Ngamjak mabirukan tinagan na, ading. Ay, sayang. Amangan nubak nang. Matulungan na kakuma. Sana balen. Kabaylak tag trabaho. Kabaylak apagadalan ti bagik. Ngam si kapay ti pampanunutak. Kaya't katulungan. Manong, aywan gayam. Nagsweldo kan? Kasapulan man ti kwarta? Wen nga rod, adda bayadak ijay school. Atay. Umdas ka din day 3,000. Ha? Numanayo nampay, di nasaysayaat, manong. Gusto pala day ta. Ikang kantamanan, ading. Sige nga rod, agyaman ak ha. Sige, taagsubli akon ijay boarding house ko ijay sentro. Sige, tayo tulog kan. Saanin, manong? Kabalak! Kaano nga'y gagraduar ni Marley, anak ko? Itatawanan ti panagturpos na iti kolehiyo, nanang. Ibagayo, tasaan pa'y amakias asawa. Una, jak mo't ipalubos ang mapasamak dayta. Sumapul pa'y mo't ay iti trabaho na. Kan masapul ada kami ti umuna apang tadan na iti sweldo na. Kahit ni Mario nga'y, tulungan tumat di na tapno makaadal mo. Wen, makitan to no kasano, nanang. Saan pa'y laaday ta ti panunutan tayo ita? Inton addan ton trabaho ni Merly, sa tay to pagsasaritaan ti may papan iti day tabanag. Nagsweldo kan, Mario? Uwan, nanang. Inkanto man ikan iti kwarta di adim. Tani, jak masango ti agpasentro. Asikaswak ti amayo. Uwan, nanang. Mga lakantumatan iti bagas nga abasto di adim. Uwan, nanang. Mapanak itan. Tawan trabaho. Sige, nayunam ti itad mo takaasiman. Jak kayat ako mutong di adim. Ha? Manong, aping adda ka. Karering mo kataldawan, Merly? Apay, awan klase mita? Kwa, awan, manong. Aping may ka. Umay ka niti allowance mo ading ko. Kin adda imot ko aprutas ka natin. Kwa? Sige, ibati mo dagita. Kung itin mo ti kwartak, tapumanaw ka matla dagos. Ne, apa panawan na kadagos ngay? Kwa, agungot ti landlady mi. Maiparit ti bisita ditoy. Nang runa no lalaki. Nga oras siya kakabsat mo? Ay, wen manong. Maiparit ta talaga. Agungot da. Ala, yag mo ti kwartak. Tapumanaw ka matla dagos. Darasam, tamangan no makita na ka ti landlady mi. Ha?
Sige, mabit lang Rod. Sa balit agparparik na kanya ka. Jackpot yan timbaga ti kabsat mo. Imposible apati siya ang kabsat na. Kat maiparit a sumarong ka rin ti dagos na. Dito yak pa lang saan unay nga dayo. Tapaliiwag ti kabsat ko. Kan kasaritak na madamdaman ti landlady. Agdamagak. Naimbag nga orasyon na, mabalin ti agdamag. Ha? Anya day jay, baro? Da kayo ka di ti landlady ni Merly akabsat ko? Wan, nukasta. Kabsat na ka ni Merly. Wala na. Sarong karak ko ma. Ngam dinak matpastra kan iti pagababangan na. Maiparit ka no ti bisita. Anya may parit, kat nukanayon ama panti boyfriend na dita. Anya? No kasta, adan boyfriend ti kabsat ko? Wan, kanayon na maturog dita. Dinsapayan agis eskwela ti kabsat mo, baro. Anya? Nakasaritak ti landlady. Nabayag gaya man ngagdandan na kayo tinobyong. Wen, Manong. Kat... Masikugak. Anya? Angam sana bali. Tay kasarnak mo't ni Jodel. Kasano nga rodin ti panagadal mo? Saan na ka makagraduar? Tanagpatinggaak lang iti second year college, Manong. Anya? Kunak man no graduar kan itaatawan. Pasensya ka yun, Manong. Tadyak mayulo ti agiskwela. So anak sardengak adyak inbagbaga. Ta sigurado nga ung tanda. Anya? Sayang ti kwarta ngayon inted mo ijay adem. Ninamnama tayo ang makagraduaran. Ay, anyan, tamasikugmat gaya man. Jacket asidiran ti kabsat ko lola. Taura aramidak ti kasta. Sana na may sublitin na palabas. Ay, inurnong mula kuman ti kwartan. Taiso ti pagadal mo. Sana bali lola. Padasag ti self-supporting. Tatalaga kayat ko ti makadal. Sige, apog. Tano adda kwartak. Tulungan ka. Sana lola. Tikit di agas yo. Ti pangigatangan yo iti kwartayo. Dandanikan ang pasngay, Merly. Ngam aging gaita, di pa ila nagpakpakita tinobyong kan ka. Nagsina kami, Nanang. Anya, kayat mo asawan, agpasngay ka balasang. Unay ka mat ngaminan, di ka lang nagpampanunutan. Ala, di mo nung tante anak ta. Adaditan. Awanan ti maramidan tayo bakit? Awatan tayo latan ti kasta agasat na. Ay nakablaawan ka anak ko. Nakagraduar ka ni ti kolehiyo. Maragsakan ang parakan ka. Agyaman ak nanang. Diyak ninamnama ang mapagadal mo ti mismo abagim anak ko. Nagsingpet ka nga anak. Kayat kayo ayawan iti kinarigat ti panagbiag nanan. Kayat kayo atulungan. Tadyak kayat ngagnanayon ti kinamarigrigat tayo. Agyaman na anak ko. Tauray naungat kami idikan ka. Nagsaya at latta ti panagpuspuso. Gapo tayo patpatag kayo ang pamilyak. Ket ti kayat ko. Ijay abroad ti pangi-applyak. Iti inadal ko. Nanang, tatang, nagpawit manin ni Manong. Patarimaan tayo kanon ti balay tayo. Kahit nakasingsingpet na talaga na dyan nga uping. Wan nga rod lakay. Naimbaglakit din tadda ni Mario amang tultulong kada tayo. Naku nagayam ni Manong at tulungan nak nga agiskwela. Iso nga agan rolak ton. Taituloy ko ti agadal. Ne, sigurado nga agadal ka, Merly. Di mo saysayangan ti kwarta di kapsat mo. Wala nang. Promise. Ika gumaak ti makalpas iti panagadal ko. Diyak kayat nga agbanag ang nakakaasi ti anak ko. Kan, kayat kayo matatulungan. Alana ko, basta agsingsingpet ka, wan. Tuladem ni manong mo. Tapno matunoy mo, dagiti rapaap mo. Wen, tatang. No
sino pa iti tinagtagibasit kanin rororoman tayo, isudamit gayam ti makatulong kada tayo, iti masungad nga alaldaw. Alaga gayam di tan tinagibusan ti sabali man na napagadalan ng istorya, dito drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. God bless kada kayo amin, kan thank you. Biyag ti tao. Anya kamatan, Romy. Pagsasaron no matan ti panagbartag mo. Agat arak manan diti unag ti balay. Talaga ka di adi mo maisardang ti bisyong nga arak? Last na ito yan, bakit? Day dakat ti jak kayat kan ka. Kari ka akari. Ngam awan mo't matungtong palmo akari. No amok lako mga artag kagayam. Jak kumanaki as-asawa kan ka. Pasensya na kung bakit. Imbes nga urnongam ti gatgatang mo iti arak. Taisupay agastusan tayo kuma para iti pagbiag tayo. Panawan na dito. Kahit ko tiyag may isa. No, makapasuron ti kastoy. Dita ka man langan. Mapanag ijabalay dananang. Saan ba't asigod akas di ti asawa manak ko? Aginom iti, ngamsag paminsan laeng. Wan nga rod, masurunak. Tada tay aldaw a pagsasarunuan na ti agbartag. Sa enton kuan, agsangit-sangitan no nabartakan. Ha, ay kat kasaritam amangan mo't no adda problema di asawam, kat di na lamay baga. Iso nga ipapapas na iti panagbartag na. Adula amin? Talaga kit di abisyo ng dayjay. No nalakala ko mati mangisina iti asawa, inaramid kon, nanang. Anya, Kasla kayat kun apanawan ti asawa. day talaang ti makagapaw ti pangpanawam kan kuana. Masurunak nga rod, tawan dengdenggan na. Namin anon nga imbagak nga isardang na ti aginom. Namdinak matungtungpalan. Iso asina aksan. Ay naagtal na ka man. Ano ta asawam kat nga rod? Saan abalay, tanagagat kan nasingput-mat nga uray mamartag. Kasaritam mat ngamin anak ko. Di mon samot ngamin kasarsarita di asawam. Pagan ano ko makasarita ti artak ngay. Diyak kaya ti payud na nga agat arak. Masurunak laang. No saan la aga po iti anak mi. Nabayagan a pinanawak ti asawak, nanang. Anya, ay saan man atila ibagpagaman ako. Kasaritam kit di tinasaya at di asawam. Saan kat akasta? Palot-putom anaimbag, taamangan no adda parikot na adi na maibaga. Taapay atunggal mabarte, katagsangit ako nam. Pare, naunag man ang tipang panunuto ma. Madlaw nga da pagdaldalanam. Ada ka di problema. Kanayon ka kami na malmalday. Ibagam no niya ti parekot ma. Mga no, da may tulong ko pare. Awan day to eh. Gagangay la, problema day to pare. Mga no, da may tulong ko. Kabala kasulbaran day to pare. Basit labanag day to eh. Sigurado ka ah. Wan pare. Ala, ang kuyog takaro na nga gawin. Tanalpasan ti trabaho tayo dito yung opisina. Pare, mabalinti umay di balayo. Agsyat ako ma, uray sagay sa labot eh. Una! Awan problema. Basit la problema dito eh. Pare, kabala ka sulbaran. Pare, Ngayon ang tapay tininom ta. Kaya't ko naglamas iti arak. pare. Saan nga arak ti pang sulbar iti parekot? Diyamong ti kasta aramidem ta makadadali ti salunat. Ang mo na kiti pamagbaga ma, pare. Ngayon mo matasa ng asigo na kastoy. Kadagito'y lang dito. Kaya't ko ayaw awan
Ti parekot ko. Ano kami ti parekot mo aya pare? Eh, mabalay na mamuan. Sanan pare. Gagangay na parekot na ito eh. Naulimag nila kay mo, mare. Na nagkaubingan kami. Iso nga amok, ti ugali na. Sana sigod na mamartek. Kadag ito'y lang, tada pagdaldalanan na. Nasauna ngamin kanyak nga da problema na. Lupay ko na nagagangay la parikot da jay. Hanggang masapol lata kasaritam ti asawa, mare. Kasarsaritak mat, pare. Kanayon ko pa'y ngaungtan. Ibagbagak asar dengan ng ti panagbarbartag na. Kasaritam iti nasayat, mare. Ay, aywam. Di mo ungungtan, ha? Apay, ubing amasapul nga agpaay-ayo? Makaamo iti biyag na. Ha? Ay na, kinapudno na, pare. Kayat kun asinaan ni komparem. Tadyak kayat ti kasdi nga ugali na. Pampanunutak lang amin ti anak mi. Eh, sana, mare. Awan ti madingararamidan ti kumpare. Tila panagin inom na ti makita ka parikot. Ngam no kasalitam siguro iti nasayat. Imposible adi nakadanggan. Napatpatagkit di ti bisyo na ngam iti siyak nga asawa na. Iso abay-bay amon, pare. Aramiden na ti kayat na. Makaumapay din abagbagaan. Naimbag ka pa'y, Rosie. Apalan ka unay. Anya ko mamit ti apalam kanyak ngay. Awan bisyo nila kay mo. Ang amjay asawa, kay masurunak. Di na maikat ti panagbarbartag na. Iso ano mabalin? Diyak kayat akaabay amaturo. Ay na, di nakapalan mare. Tapod nung awan bisyo nila kay ko. Ngam na imon mat. Naimbag nila kay mo taure adda bisyo na nasingpet. Saan nakakabkabilan? Kabkabilan na ka ti asawang? No sumro ti kinalaing na nga agimon, kabilan nakmare. Iso adi nakapapalan. Tanagasgasat kang adayungam siya. Sa anak anagasat. Ngamin, nabisyo unay ti asawak. Saan nabalin basta nasingpet mare. Wan, ay basta. Kagurgurak. Tanapat patagjay bisyo na ngam iti siya. Kasaritam iti nasaya at amare. Tapa nagkitak mo't kinila kay mo. Kat nalakamot la kasarsarita. Ngamin, talaga nasingpet. Kinasarita kun iti namin ado. Ang awan matlata. Iso abay pay akon Kasaritam manen Saan ka amauma amang bagbagakan kwa na, mare? Ay na, awan lat aanusak. No di na kayat ti dumngag, saan laeng? Makaamon iti biyag na. Romy, apay ati ka bumangon dita kat aldawan. Di ka mapanagtrabaho aya. Sa dutak. Na, sadot ka pa yan nagtrabaho? Anya ngay dayta? Kasano nga agbyag tayo, no kastamot nga agsadot-sadot ka? Nabisyo ka lang arudan, sadot ka pa yan. Ay, bumangon ka man dita? Uwan bakit? Kundi asawa ka pa lang arud, no di mo matgayang maipaiti ka sa pulang ti asawam. Ala, sumra ka iti trabaho. Wan tani, panagbabayad manan iti bills. Ngam, ay, ibagam numasadot ka nga agtrabaho, tas siyak ti sumapol iti panggadan. Ay, sana siyaklat tan tagtrabaho. Di ka nga ron agpatay-patay Nabisyo ka nga minunay. Isong awan maurnong akwarta. Pare, agandar tayo mag. Apay, kasla na po siyaw ka. Kwa, maditirik na. Agpakada ka ni boss. Pantalagan ni hospital. Sanin, agawid aklangin. Inaklay turog. Tabanog ko la siguro daytoy. Gapo iti kinaartak mo daytan. Iso ama di tiriknam. Kanayon ka nga agpuyat. Iso akasta. Pasensyakan bakit? Di ka lang amin agnaknakam. Ay, apalak dagiti asawa dagiti kukumarek.
Ta saan daan na bisyo. Trabaho laang ti into na renda. Iso ka bumakbak ng dan. Angam datangay. Awan pa'y aasensuan ti biyag tamat. Takasano, kasta kamat. Ala, panawan nak dito yan. Tagdalusak dito yung kusina. Di ka pasalsali ditoy. Day, nakaumay kamat, anak ko. Wala na. Ay na, buti man ang tiarak day tayong gamon. Awan man lang sir-sirbi tibiyag ko. Isong parte kaklata na. Di kagsasaw iti kasta, anak ko. Ipatag mo tibiyag mo. Tasagot ti Diyos kan kanay ta. Sana ka naragsak na nang. Abay nga, siyak bay. Ha? Anyat kayat mo asawan. Abay, siyak bay, tinadaan iti kastoya parlikot nga. Abay nga nanang. Parikot nga. Anya day taaya parikot mo, anak ko. Ibagam. Pasensyakan bakit nakainumak. Anya kamutan. Narabyan ka lang arudan asim mangpat. Nabartag ka pa'y. Sige. Surwam amin a klase ti bisyo, Romy. Ang babae ka pa'y. Ano kayat mo? Ha? Ay, surya talaga. Sige, matulog ako. Ay no. Makapasuron at talaga na itang asawag. Ay, panawaksan! Aldawan, ngam nakailad ka pa'y ladita. Apay, saan ka sumrag iti trabaho, mita? Nasakit ti dyan kan ulo bakit? Diyan ka ba lang ang trabaho? Wen tanabarbartek ka manen asim mangpat idirabi eh. Ay, awanan. Manipod na sursuro mo ti aginom iti arak. Maap-apiktaranen ti trabahom. Sige lang. Aramidom ti kayat mo. Pasensya kan. Di gagkid daw iti pasensya. Kapag ragsaka mo't day tangar aramidam. Kan, wen gayam, ipabantay ko pa'y lakan niya nanang ti anak ta. Tainak ang trabaho ijay lugar ta kasinsin ko. Ne, abay pumanaw ka. Dinaklapdan, takasta kamot ngamin. Masapol nga ag trabaho ak, tapno makatulong akan ka. Kababain matkan ka. Sana masapol nga madayo ka. Di na kami kumapanawan iti anak tabakit. Kasapulan ka. Ay, agtal na ka! Tano talaga mo't laan na patigakan ka nga asawam. Di mo ko maaramidan dagiti jak kayat. Iso nga ita, nakapangad na nga kwan. Di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Agtrabaho ak nukunak. Agtrabaho ak! Anak ko, apay pinaayaban nak. Sa pulak titulong yun, anak. Amin. Awan ka duwak diti balay. Ay, napananay ati asawam. Napan nagtrabaho iti lugar ti kasinsin na. Adamot ti anak ko iti balay da katugangak. Anya? Ay, idyam nga minan ti aginom iti arak, anak ko. Tanay, kanaayon ka na mapuyat. Kita man talangam. Nagkutong kan. Kan napusyaw ka. Kanayon kamot ngamin nga agbartag. Adanadagsa na makagapo. Nuapay nga aramidak tikas jay nanang. Apay anak ko. Hindi pa'y ladamdamagak noad na parikot mo. Ang di mo mat ibaga. Basta da nanang. Insan, awan ka dito plano mong agbakasyon iti lugar yun, Di mo sarong karan dagiti agamam? Awan ganas ko, insan. Artak tumatlat masang putak ijabalay. Diyak kahit makita ti asawa. Kadya nakilatan ati sarong karan, no di mo kahit makita ti asawam? Wanto. Agawid akto no nagbalbaliwan ti asawak. Rome, anak, ingkamanganan Di ka pa'y nang rabi eh. Awan ganas pa mga nanang.
Masansan ti saan mo apampanangan, anak ko. Apay an. Natamnay ti panagraman ko. Numaditirik nam. Agpadoktor ka. Nalpasan. Kanayon ti panagpadoktor ko. Kat, anyat ko nada nga ay. Adagas mo at umarab. Sana na masapol. Tasaan mo't lahat tumalab dagiti agas. Ha? Kaapay maot. Basta. Naumapon ngagtumtumar iti agas nanang. Abalayan, mabaling nga awagam di anak mo. Ha, apay ka di abalayan. Ibagam ko masakit ti anak ko. Diyak ngamin mapilit amangan. Iso akim mo tungain. Anya, Bareng di anak mo ti patsin na. Kat mangantong. anyat sakit na aya abalayan. Ay, Jack amo. Tadi namat kayat ako yugak iti doktor. Kandinan kayat tiyag tumar iti agas. Anya, sige nga raw, taawagak jay anak ko, abalayan. Hello, nanang. Nakaawag kayo, mat. Hello anak ko, agawid kan. Ha? Apay, ada trabaho, nanang. Apay apagawidan, dak. Ado ti customer mi dito yung restaurant apagtrabahwak. Basta agawid kan, taing kasikasuan di asawam. Ha? Apay aya, nanang. Agsakit di asawam. Agawid kan, taing kasikasuan. Ay, daytan ti bagbagak, nanang. Di na ngamin amo nga aywanan ti salon at na. Gapumat la iti panagbisbisyo na, isong agsakitan. Agawid kakit din, di kan umanungot. Agawid kan, bye. Masurunak man no kastoy laang. Ay na, makapasurun at talaga day siya lalaki. Anya ngay, di apitan na itantibunga ti kinalaing na nga agbisyo. Agyamanak, tanagamit ka bakit? Kaya't ko kumapay ti agtrabaho. Kay supay ti sweldo. Hanggang kasta ka matan. Day tangamin kat, tasukir ka. Gapo iti bisyom, isong agsakit kan. Pagawanan nak. Adayin limod bukan ka bakit? Ha? Inlimad nga. Anyat kayat mo asawan? Pagawanan na ko, ma. Nadyakin pagbaga, tinabayagan na sakit ko. Diyak ngamin kaya't nga gaburido ka. Iso, binukudak ti problema. Diyak kaya't amariribukan ka. Gabo iti sitwasyon ko. Kinabot na. Sakbayan na sursurok tinagbisyo. Ada na dagsa na sakit ko. Kat nataningan ang tibiyag ko. Ada di tarabaw ti lamisan. Dagiti medical records ko. Makitam dita. Tinadagsa na sakit ko. Romy. Kati pa nagbisyok, tinapanunod ko awagas. Tap na mayawawan ko ti parikot ko. Unay kamutan. Apay nga itala nga ibagam kanyak dayta. Anya kamutan. Asawa anak. Rumbang la kumasyak tim mo na anang ibagam iti dayta. Apay anagilimad ka. Kasi tinakon-akon. Diyak kaya't nga gaburido ka, gapo kanyak. Diyak kaya't nagproblema ka. Diyak kaya't amasyan ka kanyak. Ngamita, dimteng siguro tiyal daw ko. Ti panang ipulang ko, itibiyag ko iti apo. Kat ulitak tiagkid daw iti
pamakawan ka. Bakit? Patgan ka ngamin unay. Iso ano mapalin. Diyak kaya't ngag problema ka gapoy iti sakit ko. Anya. Pakawanin na kumaromi. Sorry ka nagitim pagpakita kiti kalamas. Pakawanin na patpatgan ka nga asawa. Naitabunan ti asawam, anak ko. Aging gaita. Diyak pa'y lamaaklon tinapasama kiti asawa. Nanang. Nagsakit. Aklunan tayo ti amin, anak ko. Awanan ti maaramidan tayo. Makonsensya ak lang amin. Gapu iti ang pagpakita kiti asawa. No amok la kumaagas siya iti kasasaan na. Inasikasok kuma anaimbag. Inlimad naman nga minti sakit na, anak ko. Iso nga awatan tayo latan ti amin. Ta nagpatinggan ti biyagday ti Romy nga asawa. Liklikam dagsao iti makapasay iti pada matao. Tapnawan to ti pakasidiran ti konsensyam intundom teng ti tiyempo. Alagagayam di tamanan ti nagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless manan iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Daytan ti kanayon ko nga ibagbagaken ka, Johnny. Gastadora tinubyam kunak langarudan. Nanang, Tiam mo, madabalay mo asang putam. Balayo itinubyam. Ngamawan, uray may sa apuste ana ipatakder. Kat, anya ti planom ita. Sinaamon jay nubyam. ay ateklat ta tinubiak, nanang. Nga uray kas jay tinaramid na. Saan ka kadi amaupay? Ay na, siya kunti mangibagbagaken ka, anak ko. Saan nga umasenso ti biag mo, nukasken kwa na ti agbalin nga asawam. Uray po utem to'y kunak, anak ko. Agyaman na ka. Taoray kas bagbagan ni nanang mo kan ka. Saan ka lata nagbaliw kanya, Johnny? Aklo na Isabel. Uraya doon tinaramid mo ang basong kanyak. Ruming baulat ta tinalaos sa panagayat ko kan ka. Agyaman na ka ni. Ay ayatan ka unay. Sorry manin iti amin ha. Wen, napakawan kan. Please ko malaeng. Di mon ulitin tinaramid mo. Agbalbaliw ka kuman. Idjamon ti panagsugsugal mo. Ikang kapay ti may sagun daway mong agbaliw. Juan, promise. Agbalbaliw akon. Kat, okay kayon itinobyong, Isabel? Wala. Siyak pa'y ti kunam. Nalaingak ang mga iayo ko namsa. Bilibak nga ron kan ka, friend. Kanayon ka nga agkari iti boyfriend mo. Ngam awan mo't matungtong pal mo akarim. Uray love na kumatinobyo, friend. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag nga. Manutikas itinobyom, Isabel. Isong na jay boyfriend mo. Di mon paluspusan pa'y. Nagasat ka kan kwa na at nagagat kan naanos. Nagasat mat kanyak tanapintas na, friend. Agyaman kit di takinayat ko.
Anya? Ay na, insan. Saan lang na minsan amin aldas tinobiyang ti kwartam. Namin na dun. Apoy, di ka pa natitigra? Insan, Laglagi pa minsan. Narigat ti trabaho tayo dito abroad. Saan tayo pitpidutan lang ti kwarta dito eh? Apay nga min, na di mo pala sinanday siya babae. ay ayatek ni Isabel, insan. Makamukha rod. Basta di mo ipawpawit amin ti sweldo. Pawitam lang iti pang allowance na. Ay, makapasurun ti kastoy. Nay, apa yan, Isabel anak ko? Anyat pagpupudutam. DJ Adjani naglaka amamat pati iti ibagbaga dagiti kakabagyan na. Ay, masurunak. Ha? Agasam, allowance ko laang timpawit na. Tila idandanon ngamin dagiti kakabagyan na kinkwana. Kat DJ mat Adjani, mamati mat adagos iti dandanon da kinkwana. Ha? Padpadaksendak dagiti kakabagyan na. Ay, agyaman kakit di Tapawitan nakalatta iti allowance mo. Kalpasan tinararamid mo iti kalabas. Didak man mat sermonan. May sakayo mat nanang. Anak ko, ammom ka day asikan titupi ko dagiti kakabagyan ni Janay. Gapo iti aramid mo. Saan kayo pa'y lakano nagkasar? Ngamsikan ti pangipaw-pawitan ni Johnny iti sweldo na ija abroad. Ay naawan bibiyang ko. Sawan dati kayat da asawan. Basta ay ayatin nak ni Johnny. Iso ana parabor kanya. Day talaang nanang. Isabel. Aywan gayam nanang. No agdamag to ni Johnny kada kayo. Wen adagos ti sumbatyo. Ha? Apay aya? Anyat damagan na. Ama si Kuga. Anya? Ang masikog ka ka di nga agpaiso, anak ko. Saan nanang? Anya? Apay nga ron nga ibagam amasikog ka no saan mo't gayam. Tapno na yunan ni Johnny ti kwarta nga itad na kanya. Anya? Di ka di mabutang itikas tangar aramidem, anak ko. Agbalbalin kan nga ulbod gapo iti kwarta. Nakarkaron akagura da ka dagiti kakabagyan tinobyom no maamwanda na ita nga aramidem. Bayan nyo, tayo nakaagsapol iti pagtrabahuak. Tapno saan nga ibaga dagiti kakabagyan ni Johnny, apapakpakanak kenkwa na anobyok. Ha? Makapasurun dagita at tao, man nakibiyang dalaunay. Isabel, apay asimina ka iti pagnaadan. Agab-abang kamot gaya man dito'y sentro. Wan, pamasurunak iti lugar tayo. Nang runa dagiti kakabagyan tinobyok. Nagalas ti pagkitkitaan da kanyak. Ipakitam ngamin ti panagbalbaliw mun Panignagam kadakwada. Asino da kumaakabutan ko? Isuda aya ti mang pakpakan kanyak. Kat, pangalaam nga iti pagabang mo, kat awan matrabahom. Agtrabaho akman ken saan, at dalat ta kwarta kay... Hello, honey. Hello, Isabel. Kumusta ang tisigog mo? Ay kwa, kuna ti doktor ko. Sensitive ka nung agsikog, Johnny. Iso ang masapol nga aginanaak. Okay nga ron, ha? Agi na nakana yung bag. Ano daw tisigog mo, Isabel? Wan, honey. Basta itad mo amin nakidawakan ka. Tadyak kayat ti mapapa ay. Agsina talaangan no di mo itad dagiti ka sa pulang. Ayun gayam, kurang ti paw-pawit mo. Agbayad akpay iti abang ko dito'y sentro. Apin mo gawin kalangan. Tati pagbayad mo iti abang, ket idulin mo, tapno at daur nung ta. Ha? Manjak. Nagalas ti ugali dagiti kakabagyam. Kayat ko ti aglemang. Anya? Basta ipawit mo ti sweldom, tasyak ti mangidulin. Agurnong ta, nang runa kat addanton anak ta. Nagmayat ti biyag ko. Again enjoy aklat ta. Ulay sa anak ngagtrabaho. Mabalin na ta. Kunak tupay ka.
love na tinobyo. Nasingpat ka niya, dito. Amin nga iba nga patyan na. Kanpat ka na amin akit daw kan na. Ay, namati itiimpag amasiko ka. Nga oray na sana. Hoy! Mabalong ti makitibaw, miss. Ha? Guwapo. Okay. Sige lang. Apo yung may mesa ka. Dagangay kisinggan. Basta agpada ta singgal. Anya tinagan mo? Isabel, sige. Napintas tinagan mo. Kas ka pintas mo? Siyakmot ni Franco. Si. Mabalin ka din agsala tayo, Isabel. Sure. Apay kit binasaan. Sige, agsala ta, Franco. Ayan ko. Malagip po din na pasamak idirabi. Napartak kaming agpadpaday ti dayja, Franco. Ayan ngayon dayja lalaki. Pimanaw ka din. Pinanawan naklatan dito yung hotel ang nagturukan mi. Tiwalat ko. Nakaparabaw itilamisaan. Awanin ti karga to yung wallet ko. Ayan dagiti alahas ko. Ti sing-sing, kwentas, relo kanaritos ko. Apay ngawan matan. Anya ti kayat asawan daytoy. Tinakawan nak nga ta daytay alalaki. Ti cellphone ko. Awagak man. Naimbag ta na isave ko ti numero na idi kalman. Sa dino tayan mo? Awanan kay ti bayan. Relax. Dahag pa na to, Isabel. At dahag lang iti sitig. Inalam ti kwarta kan alahas ko. Ang unak. Talagang inalag. Takayat ko nga idoli. Pasensya ka no pinanawan ka di hotel na nagturugan ta. Nagdardarasa kami. Ta importante tinapanak. Inalag ti kwarta kan alahas mo. Tama nga no tamang takaw. Indolin ko. At da kanya. Anya? Isublim kanyak dagita. Di ka matanagan ta talaga na isublik. Indolin ko lang. Isublim itan, pangasim. Sige, agkita tangarot. Ibagak no sa di mo ti pagkitaan ta. Apay amasapol adito'y hotel ti pagkitaan ta. Di ka nagreklamo. Di ka man kundi pakipot. Amok to maglakay kayat mo. Yagmun ti kwarta ken alahas ko, tapumanaw akong dito eh. Madamdama pa mo ta. Kung may katagsarsarita tapay, kailiw ka nga mingon. Di na ka di kailiw. Masyak, kailiw ka una yan. Ay ayatan ka nga minuna yan, Isabel. Franco. Si katerapap ko babae nga asawan. Nakasaganak ang mga kasarkan ka, Isabel. I love you. I love you too, Franco. Nailawan taman yan, Franco. Sa nabali tagkasartanton, takdarak din napasama ka tata. Di ka pala may kasarita ta. Ada pagdaldala na ka problema. Ha? Anya dito? Masakit ya, Mak. Dakil ti magas-gastos ko para iti agas na. Siyak lang amin ti mang tutulong kan ko na. Tas siyak lang ang ti barong anak na. At ang pamilya na kiti kakabsat ko at marigrigat na lang. Anya? Sige. Uray di mon isubli ti kwartang inalam iti wallet ko. Tilatan alahas ko ti isublim.
Nakapapayin mo ta. Basta di mon isubli, taaramatang para iti agas ti amam. Agay mo nakarot, Isabel. Iso na lang ta nalipatak mo't gayam jalas mo. Jack na ikat iti may sapan talon ko. Ala, sana bali. Inton maminsanan nga agkita ta. Samon to isubli. Agay mo na taman nakawat ka. Nasingpet ka, Isabel. Ay, maopera ti amak itong brigad. Gumawan aramatan may kwarta. Anya, Medyo dakalagat at ti maaramat. Kat kurang ti kwarta. apay, manuti ka sa pulam, Franco. 50,000. Mabalin ka no. Oray kagudwa pa ilati impayad ka. Anya. O sige, mangtudak iti 20,000. Sanan, nakapapain. Maasyanak namin kan ka. Isungay kan ka. Iso na lang tawan igam ko akash. Aday jibang ko. Ha? Apay, mairwar mo nga tayo ta. Wala. Kuyugan naktain ta irwar ti kwarta. Sanan, kapapain. Magpapain ako na yan kan ka. Alakit din. Agrobatan. Tamapan ta iti bangko, Franco. Umayak man, anak ko. Ha? Apay nga da kayo. Impakada yu kumamit ang nga umuna tiyo umayo. Ha? Apay, di mo kaya tiyo umay ko, anak ko? Saan akas na? Nakigtutak lang amin. Ala, pastraken na kon, taagawid akmat lain tun madamdam ah. O sino day ta, sweetheart? Ha? Sino day jay alalaki? Kwa, ni Franco. Nobyok nanan. Anya, kahit ni Johnny nga'y. Apay, nagsina kayo na. Tangiwat yu. Ang mga numangag na kayo ni Franco. Aguli mo kayo nanang. Ay, agawid kalaangan no kasta ti aramidam. Saan? Jack kayat nanang. May mayat dito'y. Tapno mayadayo ak kadagiti man nakibiyang atat tao. Ijay lugar tayo. Nangagutin pa ganin nanang mo. Sino day dyan, Johnny? Nobyo? Kwa? Wan. Ngam sina akon. Si Katipilya. Sa dino ti ayan na. Aday jay abroad. Kinapod nun ha. Iso ti agi paw-paw iti kwarta. Ngam sina akon. Ta si Katipilya. Apaya sinam. Sana. Ha? Saan ka nga agimon? Agi mo nak. Agi mayos lang. Sayang ti kwarta no sinam. Ha? Amo mata siya ti ayayatam. Saan? Kwa? Wan, Franco. Gusto ka ron, di mo sinsinan. Tano aramidam ti kasta. Awanan pagbagasam. Nanang, masikuka. Ay, daytan ti ibagbagakken ka. Nagar-aramid ka manen akunak, Isabel. Anya ngay ti iparang mo arupam kan ni Johnny ita, tamasikog kan. Ngam saan mo't nga iso ti ama, tasikog mo. Sana bali, tati amuna kit talaga ama sikugak nanang. Kit iso ti ama ti sikug ko. Anya, kayat mo asawan, pagparangam nga iso ti ama, tasikog mo. Wan, nanang. Saan amanal ni Johnny? Tapno ulaw-ulawang latan. Imposible adin amo ti bulan ti sikug mo. Di nan tumadlaw dayta, nanang. Nalakala arasonan dayta. Siyak ti makaam mo. Anya. Hello, Johnny. Kumusta ka, Isabel? Kumusta ang tisikog mo? Kastoy, kanayon nga agsakit. Puna ti doktor, nadyak aganad ang mga numaragrag. Anya? Di ka namin nagbambanog, ha? Agi na nakanain bag. Wan, honey. Ay, wan, kano ka nga agpaw iti kwarta, honey. Agbayad ak namin iti abang. Ken agpacheck apa. Sige. Agpauitak inton madamdam, ha? Ay, walang tisikog mo, ha? Wan, honey. Urayak ti pawit mo, ha?
Sige, tamad madimanan tirik na. Iturog ko biit. Bye. Oo niya. Agpawit ka din. Juan Franco, agpawit ka no itangal daw. Iso nga orayin to. Nasayat nga rod. Franco, kaano nga kasarta? Dandani ako nagpasngay. Agpanunot ka man, Isabel. Kaya't mo amamuan tinobyo medya bro, ti may papan ka tata. Saan kun anobyo day jay? Sikan tinobyo. Una, hindi mo pa'y matsinanaan. Iso anobyo ang pa'y laging gaita. Wala ka ngamin asina akon. Di mo matkayat. Pangalaan tangarong dito kwarta tano sinam. Wala man. Franco, Saya tim kiti ti makilangan kan kuana. Di mo apapaan. Tapno galanti la tamang tadi ti kwarta. Siyak ti makunkonsensya iti ararami dan ti anak ko. Mare, iso nga imbaga kung tagpaisukan ka. Si kanton ti makaamo amang ibaga iti anak mo. Ay, pasensya kan, Mare. Ngam nabayagan nga awan pa nagtalag ko iti anak mo. Linuko na iti naminsan ti anak ko. Iso nga muklatan nga ulitin namanan. Pasensya kayon, Mare. Kanayon kumahat abagbagaan di anak ko. Ang dinak mo't dengdenggan. Agyamanak ta na ibagam da ita, Mare. Tapno mabagaak adagos ti anak ko. nanang, jak makontak ti cellphone ni Franco. Madanaga na. Manon nga aldaw asaan anagaw awit iti dagos mi. Napanan na nga min aya. Jak amo. Basta imbaga na nga adda sabten na tao. Ngam di mat nagaw awitan. Sapay sana sungsungbatan ni Johnny ti awag ko. Kun oray dagiti text ko. Lipat mo ni Janay. Tati ama ti sikug mo ti ipamaysam. Huston ti panangluklukom kan ni Janay. Nanang, Ladingitag, ngam imbaga kun ti amin iti ina ni Janay. Kad nalabit, indanon nan kan kuwana ti imbaga. anya? Naimbag nga oras mo, Johnny. Nadamag ko ang simangpot kan. Eso nga imayak. Apay nga da ka. Di ka ngaminan nagparparit na kanya. Kailiw ka dyan. Di nakarakupan. Balang kantis. Kalpasan tinaramid mo. At dapay larupam nga agpakita kanyak. Eso nga imayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan. Ikan na ko maiti may sapay agon daw ay. Nagsina kamin kin ni Franco. Tanabayagan asaan ang nagpakpakita kanyak. Pinanawan na kaming iti anak mi. Agpalawaga. No, Awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Balang kantis. Sinayang mo ti panagtalagkan panagayat nga impay ko kan ka. Ngam napukawan ang namin pinsan dayta. Diyak pagan ano ti manang lilaw at tao. isunan anak ko. Oh, ato yung tigatas mo anak ko. Apay asumanangit ka anak mo aya, Isabel. Hindi namat kaya tisagat nanang. Adto'y tiginatang ko agatas. Ing katimplaanan, ta iso ti ipagatas mo. Agyamanak nanang. Nagrigat gayam ti kastoy. Awan ama to'y anak ko akatulungak ang mga sikaso. Kan mangipangay iti kasapulan na. Ala, pagadalam day taan napasamak kan ka anak ko. Di kan kayat asirmunan, tamumon ti kayat ko nga ibaga. Wala nang. Pag nakmakda ito'y pagtangko. Kat agbababawi gapo iti naramid ko iti kalabas.
Di ka manggundaway iti padam a tao, ta sigurado a makarmakan to. Alaga gayam di tamanan tinagibusan ti sabali manan na pakasaritaan, di drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Biyag. Ti tao. Anya ka din day tagararami dem tuna. Apay, kabailan ti konsensyam. Asi ka ti pakaigapuan ti panakarakrak ti may sa pamilya. Tatang, sakbay nga inaklon ko ni Jake. Sigo din nga agap-apa da iti asawa na. Nabayagan akayat na asinaan ti asawa na. Kasaan dang agkatunusan. Ay basta sinamon day dya lalakay. Diyak kayat day dya parakan ka anak kau. Tatang, diyo kumamit pakibiyangan ti love life ko. Tabiyag ko daytoy. Siyak ti agdesisyon iti daytoy. Tas siyak ti masatnan. Jake, alaag ti anak ta iti poder ko. Siyak ti adda karbengan na amang alakan kuana. Tas siyak ti inana. Sige, sana problema kanyak data. Ngem saan asi ka ti agdesisyon? Ni Mitch nga anak ta ti agpili, no asino ti pilyan na kadata. Sigurado asika ti pilyan na. Ta sika ti kanayon akad kadwana dito balay. Ta syempre, ijay abroad ti ayan ti trabaho. Basta no anya ti pangadang ti anak ta. Iso ti masurat. Mitch, agpili ka. Sika ti mangadang iti na ito, ha? Asino ti pilya mo kada kami iti inam? Dua kayo apilya, Daddy, Mami. May salang ti pilyam. Di mo kumamot buggawan ti anak ta, Jake. Ala, Mitch, agsaw ka. Asino ti pilyam kada kami iti inam? Sorry, Mami. Ni Daddy ti pilyak. Oh, nangag mo? Siyak ti pinili ti anak ta. Iso nga iti poder ko ti pagnaidan ti anak ta. Talaga ka di adisidido kayo ngagsinakin ni Helen, Jake? Well, mama, ngamin, saan kami na naragsak iti tunggal maysa? Kanayon ng ti panagapa mi. Saan kami ngagkin kinaawatan? Kanayon nak nga apaan ti manugang nyo. Saan na kamat siguro abasta apaan no awan ti rason, iho? Ha? Adda babaim, Jake. Amuklatan at ti babaim ti makagapo. No apay akayat mon asinaan ni Helen. Pangasiyo man tadiyo iraman ni Donna iti saritaan, mama. Sanak nga agsapol iti sabali a babae, no awan ti problema mi ken ni Helen. Jay apukok ti pakaasyak. Agsangsangit a nagipulong iti kalman. Di na kayat nga agsina kayo iti inana. Mayroam tumot lang, mama. Anya ka diti pagsaritaan ta, Manang Helen. Donna, panangisakit daytoy nga ibagakkan ka. Di mo kumaikan iti sabali a kaipapanan daytoy nga ibagakkan ka. Anya dayta, Manang. Nabayagan nga agam amuta. Wenno aggayam kunak manlangan. Iso akayat ka nga isakit. Agpanunot ka a naimbag. Sakbay a makidan na ka ni Jake. Ngamin, saan ko abasta sinaan ni Jake no awan tinadagsen a makagapo? Adda madi nga ugali ni Jake. Pangaasim Manang Helen. Nalpasan ti amin kada kayo kini Jake. Iso adi mo kumapadaksan. Ngamin, oray anya pa'y ti ibagbagang. Ay ayatatlat ta ni Jake. Sige. Makaamo ka nga rod. Panangisakit lang ti aramidak, Donna. Ngam pasensyakan no nasair tirik na. Katagpakpakaasyakan ka. Di mo kumabaybayan ti anak ko. Ikalik Manang. Ibilang ko kaspud no nga anak ni Mitch. Ipatag ko. Kat siyak ti tumakdar amay kadwa nga inana.
Mitch, anak, iso ni Mami Madonna. Agmano ka ni Mami, manak. Agmano Nana? Kaasyan na ka ti Diyos, Mitch. Mami, kung namon ka ni Donna, Mitch, wen? Taison ti Mami, mita. Mami? Kasta. Iso nga minan ti kasukat ni Mami. Iso nga ibilang mon apod no nga ina ni Donna, anak ko. When, Daddy? Mitch, kaya't mo tiyag gatas? Itimplaan ka? Ha? Agsangsangit ka, Mitch? Kailiw ko ni Mami. Kaya't ko na makita. Mapanang kitiayan ni Mami. Saan ang mabalin, Mitch? Agungot ni Dadim. Di mo't binilin na ka, adi karumrumor dito'y balay. Kaya't ko makita ni Mami. Adda akmat amamim. May salang ti Mami. Auntie. Nila ang Mami Helen. Okay lang kanya. No di na kaya't nga awagan iti Mami. Ngam no agdeng-dengeg ni Dadim. Awagan nak iti Mami. Tapno di na kaungtang. Wan? Diyak kaya't nga ungtan na ka ni Dadim, Mitch. Awagam ni Mami, Auntie. Kaya't ko makasarita. Di nakmat ngamin pagiggaman ni ti cellphone ni Daddy. Diyak matamo ti numero ti cellphone na, Mitch. Memorize ko ti cellphone number ni Mami. Ha? Please, Auntie Donna. Awagam ni Mami ti ta cellphone mo. Sige, mabiit lang nga rod. Idayal ko. Ngam si ka ti makisarita. What? When, Auntie? Ha? Ni Donna ti umawawag? Hello? Mami, kumusta kayon? Kailiw kayon? Ha? Ay na, anak ko. Agyaman nagtaimawag ka. Apay, adyak makontak ti cellphone mo, anak ko. Inala ni Daddy ti cellphone ko, Mami. Cellphone ni Auntie Donna da ito'y. Ha? Mami, da kayo ti kayat ko akadwami ka ni Daddy. Da kayo lang ti Mami. Ha? Apay, ung-ungtan nakakadi ni Donna? Saan? Ngam ibagbagan ni Daddy nga awagap ka no iti Mami ni Auntie Donna. Ngam jak kayat. Da kayo lang ti Mami. Mami, agsublikan ka da kami ka ni Daddy. Ladingitag anak ko. Ngam jakon kayat ti makidan na iti amam. Apay ngay, Mami. Basta, jak kayatan. Nabanog akwan, anak ko. Da kayo matgayam ti saanin amangayat ka ni Daddy? Saan na kami akay-kayat ka ni Daddy? Nagsaor kayo, Mami? Anak ko, di naklang amin maawatan. Mami, agdan na kayo manan ka ni Daddy. Pangaasiyo ko, Ma. Ladingitag anak ko. Ngamjak mapatganti kayat mo. Pinagpili da kamot ngamin. Ngam ni Dadim ti pinilim. Wan tako na namat ngamin apumanaw kayo kanumanen. Agabrod kayo kanumanen, Mami. Kan ko na ni Daddy. Saan na kami akay kayat? No kayat mo, umay kan diti ayan ko. Datatagdan na, anak ko. Saan Talo tayo kada Daddy, Mami. Saan nga ron mabalhin, anak ko? Ngamin, saan akon anaragsak itidan na ni Dadim? Daddy, adda ka di madingay naramid yung ka ni Mami. Apay akas lakagura na kayo. Apay akas tati damdamag, Mitch. Nakasaritak ngamin ni Mami iti cellphone. Anya? Kasano nakasaritan?
Sorry, Daddy. Binulot ko ti cellphone ni Auntie. Ay, Mami Donna Gayam. O niya. Sorry, Daddy. Kailiw kong aminan ni Mami. Di mat imbagakan kan alipata mo day dya babae. Tasaan tamat laan na patagkan ko na. Daddy? Pinanawan na tanti inam. Saan na tanapatpat ganda dya, Mitch. Ni Mami Madonna tipudno amang ipatpatag ka data. Apay a pinabuludam iti cellphone di anak ko, Donna. Ha? Nagpilit nga min, Jake. Intom na minsan, uray ka sa ti panang ipilit na di mo pagiggaman iti cellphone. Nawatam. Juan, Jake. Sana ga po tayong bagana, katong pala mo na dagos. Sorry, Jake. Saanin ang maulit? Rumbang lang. Tan ulitan pa'y tinarabit mo. Alaak mo ti cellphone mo. Anak kau, jak kaya terarabidam. Jay pada manawaya ti pilyam. Sana jay pamilyado a tao. Tatang, nawayan ni Jake. Tanagsinadan iti asawa na. Wain ngam nagkasarda. Jay baro ati pilyam. Nagano ti agar aram kan kababaraw. Awan na talgad at trabaho da, tatang. Saan dak amabiyag dagi jay? Adamit talon na suksukayan da. Naggagat dan tupay nga garden. Tatang, amo yung mat alikliklikak ti trabaho iti daga. Kayat kun apanawan day ta ang trabaho. Anya? Jak kayat ti makiasawa iti mannalon. Ni Jake ti kayat ko, taad da aklaang iti unag ti balay. Tamangup opisina kat nga rod. Masigurado nga ta nga awan to ti rumso aparikot iti nagbaitan niyaw. Ipasiguradok nga awan, tatang. Ngamin, nakasingsingpet ni Jake kanya. Antay ti cellphone, Donna. Idulin mo. Juan, Jake. Ingkanto makichindahin ton bigat. Ilistak dagiti gatangan, okay? Sige, Jake. Kaya nagbayad kan tumutan iti bills dito balay. Ikuyog mo to ni Mitch. Tapnood da kadwang. Masadotak arumwar, Auntie. Da kayo latan ti mapan makichenda. Nga bilin ni dadim nga ikuyog ka, Mitch. Masadotak, Auntie. Nasakit ti sakat. Sige nga rod, siyaklatan ti rumwal. Nagkapkapuan, Donna. Ah? Di mat binaunak ang makichenda, Jake. Napanak na kichenda. Apay ngagtungpa ka. Di mo't imbagak nga ikuyog mo ti anak ko. Ngam apay adi mo inkuyog, Arimar. Di namot kayat. Di mo inkuyog, tapno maramid mo ti kayat mo. Malaman, ngam itakala sumangpat. Naladawak arimor dito'y balay, Jake. Di ka nagrason pa'y. San asyak tululawam ha? Tadinak to pulos maulaw palang kantis. Anya ka din day tangay bagbagam. Pagatapan nak iti madi. Ayan ti sobra kwarta. Yeg mo ti sobra kwarta, kunak. Mapitlaan. Agawid akman ije balay, Jake. Kailiw ko ni tatang ko. Awan ti agawid. Dito'y ka lang balay. Apay adinak palubusan. Katatang ko di sarong kara. Awan pa nagtalag kukun ka. At dalaki di kasi narak mo lalaki. Anya? Nagrugit ti panagpampanunot mo, Jake. Awan madingar aramida. Basta di ka rumrumwar. Mama, saan akayat nga ipakita ni Jake ti anak mi kanyak? Iso ada kayo ti pangtedak iti daytoy a kwarta. Pakitad yulaan ka ni Mitch, Mama. Kayat ko makita ti anak ko. Sakbay nga agsubliak iti abroad. Ngam talaga asaan akayat ni Jake. Unay matanday siya tao. Apay nga ipaitam na. Katsikatiin na siya apo ko. Wen nga rod. Ngam awan maaramidak. Ken da kayon to ti pangipaw itak iti suporta ti anak ko. Ta sigurado asaan nga awaten ni Jake ti anyaman nga ited ko para iti anak mi. Mitch, agnaid ka pala iji balay dalola mo, wen? Ha? Apay, Daddy? Basta agnaid ka pa ijay. Ala, isagana mo nang iti kawas mo. Ta umakar ka pala ijay, wen?
Ayan ti sobrang intad ko kung kapakicintam. 500 pesos day jay. Kwa, ingatan ko iti sleeper ko. Tanadadaal di daan nga sleeper ko. Kan gimatang... Agtong pa ka man, Jake. Isu ka din nga impanaw mo ti anak mo dito'y balay. Tapno din na makita ti aramidam kanya. Rupat kwarta ka, babae. Kunak ngamin ngagtrabaho ngam di nakpalubusan ngagtrabaho. Tapagimunam amin alalaki iti aglawlaw ko. Agtagibalay ka laeng. Paddasan ti agtrabaho, taddakas ka kanyak.